Мы тхылъым мыгъэщӏэгъуэну зыри документ иткъым, ауэ сэ си щхьэкӏэ нэхъ сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуахэм ящыщщ зы документ, исту напэкӏуэцӏри хэзыщхьэхукӏауэ щытщи, щиплӏрэ пщӏейрэ плӏы напэкӏуэцӏым дей генерал-лейтенант Лорис-Меликов жыхуиӏэм и Къэбэрдей округ жыхуаӏэм и тхьэмадэм хуитхуращ. Иджы документыр зытеухуар сэ Налшыч сыщыщыӏам щыгъуэ Унафэ фхуэсщӏат, дызэгурыӏуат, жи, мы Псыжь аткӏэ щыӏэ адыгэм щыщ зыгуэр Къэбэрдейм къакӏуэ хъууэ щыту щытмэ, Къэбэрдейм щывмыгъэпсэуну, мо я псэупӏэхэмкӏэ сытмикӏи къэфшэжыну е абыкӏэ къэвмышэжу щытмэ, яхуэфэщэн тезыр тетлъхьэну е тутнакъым дгъэтӏысхьэну, жери. Ауэ си унафэм фыфӏэкӏри, мис мы Къэбэрдейми, жи, Джылахъстэнейми Цӏыху куэд Тыркум икӏын хуейуэ, мис ар минрэ щийрэ хыщӏрэ плӏы гъэ илъэсщ итхыр документыр, Тыркум икӏын хуейуэ, ауэ имыкӏыу къыщӏэпхъуэщ абыжми, Къэбэрдеймрэ Джылахъстэнеймрэ къэкӏуауэ, мис мыдейм де зыщагъэпщкӏуауэ щопсэу жи къуажэхэм. Иджы ар ауэдэу хъункъым, а цӏыхухэр хэтми зэхэвгъэкӏ, жери Лорис-Меликовым къетх. Иджы си упщӏэр зытеухуара, а лъэхъэнэм щыгъуэ, мис мо кӏахэ адыгэмкӏэ зауэр щиухам щыгъуэ, Къыщӏэпхъурэ, мис мы Къэбэрдейм къакӏуэрэ, Къэбэрдейм къахэтӏысхьэрэ зыщагъэпщкӏуу, лъапсэ щащӏу. А Лорис-Меликовым зи гугъу ищӏрэ Тыркум я документхэр ягъэхьэзыру Тыркум ежьэжахэр мыбыкӏэ къэгъазэ яӏэн хуэмейуэ апхуэдэ унафэ щыӏа? Нтӏэ, нтӏэ. Абы теухуауэ итщ документ. Нтӏэ, апхуэдэ щыӏэ. Абы Факъырэ хуэдэу загъэуву, нэгъуэщӏу, къинэмыщӏу-щэ я суфэтыр щӏахъумэу-щэ, апхуэдэу гъэпщкӏуауэ, абы я ӏуэху къимыкӏауэ, абы абы пщы изышам и пщылӏыр нэгъуэщӏ зыгуэрым ирищэжауэ, абы и быныр зэкӏэщӏичауэ. Абы хьэлэбэлыкъ абы щыхэхуауэ къыбгурыӏуа, и ӏуэху мыщӏагъуэу, и щхьэр абы къызэрылъэсу къэкӏуэжа яхэтщ абы, лъэсу, абы къикӏыжу. Апхуэдэ итщ мы тхылъым. Лъэсу къэкӏуэжауэ, дауэ къыпщыхъурэ? Иджы абы хуагъэувауэ щыта а подданство жыхуэтӏэр зыхъуэжам къэгъазэ иӏэн хуэмейуэ. Ауэ а 64-й год жыхуэтӏэр минрэ щийрэ хыщӏрэ плӏы гъэрагъэ, а зэманым нэхъ иужьыӏуэкӏикӏ, а зэманым хуэзуи мыбы нэхъ сампӏэимыхьэ жыхуэтӏэм хуэдэхэр, нэхъ мызагъэхэр хъунукъым, щӏэнукъым, фымыхъей сыт жытӏэ хуэдэурэ зэрывгъэкъэбзыкӏыным яужь фит жаӏэу апхуэдэ унафэ щыӏэу щыта. Ауэ сытми ӏуэху цӏыкӏуу екӏуэкӏа ӏуэхукъым. Нетӏи и ныкъуэр абы упщӏэм щыщу жытӏа, ауэ пхуэмыухыным хуэдиз хьэзаб ятелъа цӏыхум абы теухуауэ.